Bu bizim studiyamız. Beş sual beş sualni yaptı baba, ana ve mes ve men Arzunen tekaran onı olarğa yardım ettik. Bu fonariklerni baba trubkalar alıp, tekarançıq olarnı mına böylen ezdi ve qoydı anda yarıçıqlarnı. Men sorayım, men sorayım musafirlerden sualler, beş sual berem. Soñ olardan cevap toplayım ve diqqatnen olarnı diñleyim, maña olarnı aytqanda. Susana hanım Kanadadan telefon etti ve ayttı, olar isteyler mına Junior programmasında bir mına böyle nefecesini tapmağa. Soñ olarda kelişken bala yoq edi. Baba ayttı, belkim de biz tırışırıq bunı çıqarmağa. Ana baştan taptı insanı, nasıl yapıp olar mına tikmege fes ve yelek. A baba bu vaqıtta yahşı kamera Tükândan alıp, biz bunı başladıq. Soñ başladıq alışmağa ve bunı yapayıq. Siz balalıqta kim olmağa istediñiz? Arzularıñız yerine keldimi? Balalıqta men kosmonavt olmağa arzu ettim ve mektepte oquğanda men oca ve yırcı olmağa istedim ve arzularım yerine keldi. Zera bizim qızımız pek seve alıp barıcı zenaatını. Bu zenaatnı qazanmağa istey, bu yolnen kitmege istey ömürinde. Mına, işte, onıñ arzunı biz ana-baba olaraq kerçekleştirmege tırışamız. Biz başladıq, işte, öyle yufaq leyhalardan, efsaneler, şiirler ve yavaş-yavaş inkişaf etip, mına böyle yayını çıqarmağa, işte, qısmet oldı. Episi, bütün işler biz özümiz becerip olamız. Onıñ içün kimerde biz bilmeyik, nasıl bir şey yapmağa kerek, oqumaq, başqa adamlarda belkim soramaq, qıdırmaq internette. Zera bala, onıñ mektebi bar, onıñ başqa tögerekler de bar, tekrar qıyın vaqıt tapmaq. Lâkin biz devam etemiz, danı işleycemiz, Alla qısmet etse, ve yañı leyhalarnı meydanğa ketirip olurıq.